zoo os tub hlub, lub sij hawm no koj ua dab tsi lawm no? Puas tseem nco txog ib tug neeg zoo li kuv no lawm? Ntshe koj twb tsis nco txog kuv lawm, vim hais tias muaj coob leej ntau tug lawv zoo tshaj kuv. Kuv yeej paub hais tias hauv koj lub siab twb tsis muaj kuv lawm. Ua li cas txhua lub sij hawm kuv xav hais tias cia kuv ua ib siab muab koj tshem tawm hauv kuv lub siab mus, kom kuv tsis txhob muaj mob siab rau koj. Los xyov vim li cas kuv pheej ua tsis tau ib siab. Koj sim qhia rau kuv seb kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li tso tau koj. Txhua lub sij hawm kuv pom koj nrog lwm tus tham, ua rau kuv mob siab, tiam sis kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau koj, vim kuv twb tsis yog tus nyob ntawm koj ib sab. Kuv tsis muaj txoj cai yuav cheem koj. Puas yog hais tias kuv ruam heev li na? Koj sim qhia rau kuv seb kuv yuav ua li cas es kuv thiaj tso tau koj mus. Mob kuv lub siab heev os, koj puas paub na? Txij thaum kuv paub koj los txog tav no, vim hais tias kuv twb nyiam hlub koj. Txhua lub sij hawm kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tu siab, kuv tsis mob siab rau koj. Kuv lub ncauj lam hais li ntawd xwb, ho kuv lub siab nws mob heev, koj puas paub? Ua cas tiam neej no kuv tau paub koj ib zaug los cas tsis tau los ua koj tug es koj tu tu kuv lub siab heev os. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas. Txhua zaus kuv nyob ib leeg, kuv lub kua muag nws ntws ntau zaug vim yog koj na. Kuv yeej paub hais tias koj txhua lo lus koj hais rau kuv hais tias koj hlub koj nco kuv, koj tsuas lam hais kom kuv zoo zoo siab xwb, qhov tseeb tiag hauv koj nruab plawv koj yeej muaj koj ib tug zoo zoo laus. Tab sis kuv hnov koj txhua lo lus no nws chob kuv lub siab. Yim nrog koj hais lus ntau ces yim ua rau kuv mob kuv lub siab. Kuv xav hais tias ces kuv ua ib siab tso koj mus los xyov yog vim li cas kuv thiaj ua tsis tau ib siab. Txhua zaus kuv yeej xav tau zog hais tias kuv yuav ua ib siab tso koj los hauv kuv lub siab, nws pheej tshem tsis tau koj tawm li mus li os. Es kuv yuav ua li cas no kuv thiaj yuav tso tau koj, nruab Hmoob?